Dulu, wahai imam, ulun ada memiliki abah. Sebelum ulun sampai ke Mekah ini, ulun bejalan mulai rumah lawan abah tulakan handak naik haji. Bejalan mulai rumah handak bahaji. Berarti kira-kira urang mana yo? Urang jazirah Arab situ jua, mungkin urang manakah, kada mungkin pang urang Banjarbaru. Kejauhan bejalan. Maka orang ini, kami berdua, kata lalaki tadi, tulak bejalan lawan abah. Di tengah perjalanan abah meninggal dunia, wafat abah. Niat handak naik haji, abah wafat. Ketika abah wafat, ini nang memberi supan. Bebaya abah wafat, muha abah itu hirang sabukuan. Padahal muha abahnya tu putih, bersih. Tapi pas mati hirang, latat. Hirang, latat, mana hirang, mana latat. Hirang, latat. Mana muring, mana sing, muring sing, jar urang tuha bahari. Hirang latat muha abahnya. Aku pun, kata laki-laki itu, mencari pertolongan ke mana-mana. Tulak minta tolong. Fulan, fulan, tolong, ini abah ulun wafat. Aku minta tolong, ingin melaksanakan fardu kifayahnya. Melihati urang. Ya iya, jar urang, hirangnya muha abahmu. Kada usah gin aku nolong. Nyata, jar urang, mati kada baik ngini. Aku aur ja saikung. Datangi minta tolong, kadada nang hakunnya menolong. Singkat cerita, kadada nang hakunnya menolong. Maka kemudian lalaki ini pun di tengah kesedihannya, inya taguring di higa jenazah abahnya. Taguring di higa tu. Tiba-tiba saat laki-laki itu guring, datanglah sesosok laki-laki yang mukanya bercahaya. Lalu lalaki itu dalam mimpi betakun, "Pian siapa? Kenapa pian datang ke sini?" Memusut langsung lalaki nang muhanya bacahaya tadi. Memusut muha abah sidin nang hirang itu. Langsung imbah dipusut oleh lalaki tadi, muha abah sidin jadi putih bercahaya. "Siapa pian? Hakunnya menolong abah ulun?" jar lalaki tadi betakun. Ujar lalaki nang bacahaya tadi menjawab, "Ana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam." "Pian Rasulullah?" "Iya, aku Rasulullah." "Kenapa pian hakun menolongi abah ulun, sedangkan orang lain kada hakun menolong abah, pian hakun menolongi?" Apa jawaban Rasulullah? "Ana ghiyasu man aktsara salata alayya." Aku menjadi penolong orang nang banyak bersalawat lawan aku. Abah ikam ini kenapa matinya maka muhanya hirang? Abah ikam ini memang ahli maksiat. Abah ikam ini gawiannya fasik, rancak menentang Allah. Tapi abah ikam ni sehari banyak baca salawat lawan aku. Jadi bahasanya STMJ, salawat terus maksiat jalan. Orang ni rajin bersalawat, tapi rajin jua menjablay. Karena tuntung salawatan singgah di warung jablay. Nah, tuntung bersalawatan kena ada pulang bagawi maksiat. Salawat terus maksiat jalan. Gara-gara abah ikam ni banyak maksiat, makanya matinya muhanya hirang. Tapi aku kasihan, jar Nabi, wan abah ikam. Akhirnya ditolong, dipusut. Dipusut di dalam mimpi, ternyata bebaya laki-laki ini tebangun, muha abahnya dasar putih. Jadi kenyataan. Akhirnya ketika muha abahnya putih, inya minta tolong, urang hakun ai menolong. Singkat cerita, dikuburkan abahnya. Sampai inya ke Mekah. Ketika inya melihat kejadian itu tadi terjadi kepada abahnya, inya mengatakan, "Ya Rasulullah, ulun nyatakan diri ulun mulai hari ini sampai habis umur ulun, ulun kada pacang membaca macam-macam lagi kecuali salawat kepada pian haja." Sampai tawaf, ya salawat haja terus. Takuliling Ka'bah, ya salawat haja. Kenapa? Laki-laki ini merasa Rasulullah bujur-bujur manulungi inya. Han, kaya itu tuh kisah nyata pian yang terjadi pada zaman dahulu. Orang ahli maksiat matinya muhanya hirang, tapi dipusut Nabi jadi putih. Gara-gara apa? Nabi ni kasihan lantaran inya banyak baca salawat. Tapi pian jangan menuruti. Ini mentang-mentang ada kisah nang kaya ini, oh, kada apa-apa jua kita bamaksiat, kita imbah ni salawatan wan Guru Mubarak pulang. Nah, kaya itu. Aku guru ai imbah bulik salawatan biasanya manjablay ai. Satutumat dulu minum kopi di wadah jablay, kena biniannya baasuh di tampaha. Asa nyaman sudah baragapan, tuntung baciciuman, bulik ai lagi. Kena malam isuk salawatan pula. Jangan diturut. Itu pang jar Nabi manolong urang itu jar. Itu kisah di situ Nabi hakun manolong. Busiah pian kada ditolong Nabi kaya apa? Aku jar Nabi muar wan ikam. Hen, apa? Jangan, jangan, jangan dihuhulut, jangan diulu-ulu. Ini timbul dijadikan mainan. Kada apa-apa jua buhannya kita bamaksiat, mbah ni salawat kita. Kada apa-apa jua maksiat salawat. Kan maulu-ulu jadinya. Jangan demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahman. الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير مولد سيد ولد عدنان. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد فاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Al Habib Abdullah bin Salim Al-Kaf dan para habaib yang lainnya, serta yang mulia para tuan-tuan guru, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Guru Haji Ahmad Mubarak, Ustadz Muhajir, Ustadz Allah, siapa ngaran sidin? Mursyada, ya Allah, handak tasambat Mursidi ulun ingat lagi nah. Mursyada. Ada Habib Firman Firdaus. Firman, ada Habib Firman Bahasyim, masya Allah. Ulun kada pinandu guru ai. Sampai wahini kada pinandu. Mana Firman, mana Firdaus. Kembar tapi beda. Ya Allah ya. Ada Habib Boim jua, masya Allah Bahasyim. Ada pulang, ulun kada melihat, minta rela Bib ai. Minta rela. Ada pulang di higa kada melihat ulun, astagfirullahaladzim. Habib Husain Al-Haddar nang rancak bila di TikTok muncul sambat urang Habib Mustafa. Padahal dangsanak sidin, kaka sidin ada di higa ulun, ya Allah, ulun maklumi Bib lah, kada melihat anu tangah malam dah. Jadi ulun pina error jua mata nih hudah. Ada jua hadir di samping sidin kakanda kita Guru Saripuddin, masya Allah. Bahari kami manggalar di pondok Guru Udin Bungas. Guru Udin Bungas. Lagi di pondok bahari digalar Guru Udin Bungas sidin. Sampai wahini ai bungas. Masya Allah. Bini berapa ada guru? Bini saikung aja. Handaklah dua guru. Umanya ada sini guru. Umanya. Umpat umanya. Oh bahaya nih. Umanya umpat nih bahaya. Yang ulun hormati Wali Kota Banjarbaru atau yang mewakili, tadi diwakili oleh beliau yang sudah menyampaikan sambutan, serta yang kita banggakan segenap para panitia takmir masjid, panitia peringatan Hari Besar Islam, ulun hormati, yang ulun banggakan, pian-pian sabarataan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari tempat ini kecuali dosa-dosa kita semuanya diampuni oleh Allah, serta doa-doa kita lekas diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika saat di mana baginda Nabi dilahirkan, yang dicatat, wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi Makkah qubailal fajri yaumal itsnain 12 min Rabi'il awwali amal fil. Dilahirkan baginda Nabi di kota suci Mekah sedikit sebelum terbitnya fajar pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Bertepatan dengan 22 April 571 Masehi. Jadi Nabi itu lahir di bulan April Masehinya, 22 April. Ujar cendekiawan kita, orang yang lahir di bulan April itu banyak karakternya condong kepada Nabi. Bil khusus lemah lembutnya dan penyayangannya. Itu orang lahir bulan April. Nah, jadi bersyukurlah bapak-bapak, ibu-ibu nang mana lahir bulan April, insya Allah sifat pian banyak mengarah kepada Nabi. Alhamdulillah ulun lahir tanggal 23 April. Ulun lahir tanggal 23 April 92. Jadi alhamdulillah ulun merasakan nang disambat cendekiawan itu dasar bujur terjadi lawan ulun. Ulun marasa ai, ulun ni lemah lembut orangnya. Marasa banar ulun ni panyayangan orangnya. Nah, halus-halus ulun sayangi, nang tuha-tuha ulun muliakan, ulun sayangi, ulun bari marasi banar. Apalagi nang balu-balu pian ulun sayangi banar tu pang. Inggih. Bujur jua ya lah, nang balu ni perlu perhatian. Jadi setiap mukaddimah ceramah itu ulun sampaikan ini. Tanggal di mana Nabi dilahirkan. Saat Nabi dilahirkan, itu alam ini bergembira. Alam ini semuanya bergembira saat menyambut lahirnya Nabi. Nah, hari ini kita mengekspresikan kegembiraan masa lampau, kita ekspresikan lagi pada tahun-tahun ini, pada masa-masa ini, pada zaman-zaman ini. Artinya, momentum kelahiran baginda Nabi itu tidak pernah sepi daripada kegembiraan. Selalu dan selalu di mana momentum kelahiran Nabi kita isi dengan kegembiraan. Ini bukti kita bergembira malam hari ini dengan lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumpul kita rela haja, mahadang lawas-lawas rela haja. Kada apa-apa, yang penting demi berbahagia menyambut lahirnya Nabi. Jadi saat lahir baginda Nabi, semuaan alam ini bergembira. Malaikat bergembira. Manusianya bergembira. Yang mana yang mengerti? Binatang-binatang bergembira saat lahir baginda Nabi. Rahatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Burung-burung itu berkicau dengan kicauan yang mengekspresikan kegembiraan saat lahirnya baginda Nabi. Bahkan wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah. Semuaan binatang bisa bapandir dengan bahasa nang kawa dipaham oleh suku Quraisy, oleh manusia pada saat itu. Burung bapandir kada lagi bahasa burung, hayam bapandir kada lagi bahasa hayam. Bahasa nang kawa dipaham manusia. Di antaranya yang disebut binatang-binatang, qad wulidan nabiyul muntazar. Sungguh telah dilahirkan nabi yang ditunggu-tunggu. Binatang semuanya gembira saat menyambut kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat gembira, arasy bergembira. Yang disebut Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, fahtazzal arsyu taraban wastibsyaran. Arasy itu begoyang karena gembira. Begoyang tapi goyangannya ini karena gembira. Ada haja kalo goyangan karena gembira. Nya ada nang begoyang tu karena sadih, ada. Ada jua goyangan karena gembira. Arasy ni begoyangnya karena gembira menyambut lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada ai arasy itu bergoyang lantaran sedih, ada. Bisa jadi arasy itu bergoyang lantaran sedih saat melihat anak durhaka kepada orang tuanya. Bisa jadi arasy itu begoyang lantaran melihat bibinian minta cerai lawan lakinya dengan alasan yang tidak dibenarkan oleh agama. Tiba-tiba datang, "Abahnya, caraiakan aku." "Uma," jarnya laki, "sekian tahun kita membina rumah tangga, begitu mudahkah kau mencampakkan diriku?" Kada, jarnya bini, pokoknya saat ini jua cerai kita. Kada, jarnya laki, cerai itu ada di aku. Aku minta cerai. Kaina, jarnya laki, kanapa gerang ikam maka minta cerai? Alasannya kada dibenarkan oleh agama. Mungkin bisa jadi perkara itu maulah Aras sedih. Bisa jadi begoyang inya malihat, uma jar Aras, bibini ini bungolnya. Lawan laki minta cerai kaya itu. Jakanya laki itu misalnya orangnya apa yo, handak membunuh bini misalnya, ya itu wajar-wajar aja handak minta cerai. Karena lakinya temperamen lawan bininya, tumat ditampar laki. Kena bila salah bamasak, tawakakan laki panci ka muhanya. Bila salah kena manyanga iwak, tawakakan laki iwak nang lagi panas ka muhanya. Itu wajar inya minta cerai. Karena inya kada disayangi di dalam rumah. Ini kada am, urusan nang babaya urusan duit haja minta cerai. Ulun ni yang ai lawas dah hidup berumah tangga lawan pian. Sajanggut hudang pian kada suah nukarakan ulun amas. Tuh nah, lihati urang sabuah. Sugih, galang sampai ka siku. Aku napa? Aku ni abahnya ai handak jua bahagia. Tapi sampai saat ini pian kada suah manukarakan amas. Maaf, jarnya laki, apakah amas itu alamat pian bahagia? Kada, kalo bahagia tu letaknya di sini, jar laki. Kada, jarnya bini, aku kada bahagia. Aku sengsara perasaanku gara-gara kawin lawan pian. Uish, jarnya laki, jaga pamuntungan. Muyak. Aku sakit dah hati. Wah, biniannya bapandir kaya itu. Gara-gara napa yo binian ni bisa bapandir kaya itu? Gara-garanya salah pilih kawan. Kawan pang kaya itu. Takawan lawan bubuhan nang pina nang wani lawan laki. Lawan laki wani. Nah, amas sampai ka siku sini. Sampai ka siku buai amas. Bila bapandir tu anu nah, cericing. Cericing. Baagakakan amas. Sorang kada baamas, akhirnya panas ni nah. Panas. Bulik ka rumah maririmbat lawan laki. Baamuk lawan laki. Bamamai lawan laki. Kada biasanya jar laki biniku nang kaya kaini. Nah, sakalinya gara-gara salah pilih kawan. Nah, akhirnya napa, macam-macam disambati. Nyasal ulun kawin lawan pian. Nyasal. Ujarnya laki, jangan bapandir nang kaya itu, ni takdir Allah Ta'ala sudah, jangan pati manyasal-manyasal. Kada, jaku nyasal, jaka aku tahu kawin lawan mantan semalam. Mantan wahini jadi DPR sudah. Rumahnya tingkat ampat, mobilnya Alphard, duitnya balipat-lipat, hari-hari makan lapat, lauk iwak sapat. Oh, jarnya laki, amunnya ikam mangganak mantan, kenapa lagi dahulu ikam kada handak milih mantan? Ya am tu jar. Kanapa kah mataku ni bahari maka tabalik mamilih situ? Ya am, jarnya laki, salah ikam jua mahandaki aku, sudah tahu aku ni urang pinggiran, orang yang tak berada, kenapa kau tetap memilih diriku? Inilah seadanya diriku. Kenapa ikam, jarnya laki? Sudah jar, muyak jar. Aku minta cerai haja. Ini bisa jadi maulah Aras begoyang. Sedih. Sedih. Jangan kaya itu pula. Mun laki baduit, alhamdulillah. Laki kada tapi baduit, sabarlah. Itu sudah. Jangan tapi gagarunum. Duit tidak menjamin bahagia, boy. Duit kada dibawa mati. Tapi mun hidup kada baduit asa mati pulang nih. Tapi kan sabarataannya duit tu ya kada dibawa mati jua. Tapi ya mun kada baduit terasa mati jua pang. Lapah jua boleh mun kada baduit. Nah, makanya melalui peringatan Maulid ini ada satu amalan yang diberikan oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Kata beliau, "Man qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dhahaban." Siapa nang membaca maulid di atas duit yang ditempa dari perak ataupun amas, atau kita kias asal duit haja kada papa. Diandak duit itu di tengah-tengah orang baca maulid. Wa khalata tilkad darahima. Eh, toh, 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 jangan talalu gigir, toh. Oi. Oh, toh. Jangan talalu gigir, toh. Anu, talinga nah bangang. Kira jadi kalahi, kena jadi kalahi, berenaian, berenaian. Oke. Anu, padahi jangan talalu anu tak. Oke. Begamat haja, bulih ai bagaya tapi begamat. Begamat nah. Kaitu haja. Kaitu haja gin begayanya. Jangan talalu abut, Bu Untung ai. Inggih. Ya kakanak bagaya maklum haja pang, mun nang tuha bagaya ini nang camuh. Urang beceramah inya beceramah jua. Nah, ini camuh ini, tadua jagau. Jadi wa khalatatil darahima. Duit nang sudah dibacakan di hadapan orang baca maulid tadi dicampur dengan duit-duit nang ada. Apa jadinya ketika duit itu dicampur dengan duit-duit nang ada? Waqa'at fihal barakatu. Niscaya keberkahan diletakkan pada duit tersebut. Wala yaftaqiru sahibuha, nang ampunnya duit kada pacang miskin. Wala tafrughu yaduhu bibarakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangannya kada pernah kosong daripada duit. Dan ulun sudah membuktikan ini, Bu ai. Pak ai, ulun sudah membuktikan. Mulai bujang ulun tahu resep dari Imam Fakhruddin Ar-Razi ini. Ulun amalakan. Mulai orang baca maulid, baca tartibul Fatihah awal, duit tu sudah diandak. Sampai tuntung doa maulid, duit tu digabung dengan duit nang ada. Ulun merasakan keberkahan itu. Mulai bujang ulun kada pernah kesulitan duit. Sampai wahini. Ada pernah kesulitan duit. Sampai wahini. Kesulitan ayam rancak. Lawan kada pernah duit pagat di tangan. Alhamdulillah. Kada pernah duit pagat di tangan. Alhamdulillah. Mulai bujang itu, Bu ai. Ulun jujur aja. Mulai bujang itu ulun kada bisa duit, minta duit lawan kuitan kada bisa. Ulun mulai kelas 4 SD ulun sudah mandiri. Kada bisa nanai wan kuitan, minta pang, minta pang tu kada bisa. Ulun bemodal sorangan, beusaha. Mulai dahulu dah mandiri ulun. Ulun ingin menunjukkan laisal fata may yaqulu kana abi, walakinnal fata may yaqulu ha anadha. Namanya pemuda tu bukan mengatakan tu abahku, tu abahku, tu kuitanku, tu kaiku, lain. Namanya pemuda tu berani mengatakan inilah diriku sendiri. Itu pemuda. Bila masih duit minta wan kuitan, kakanak. Biar umurnya tuha. Kakanak masih. Ya, bujang-bujang, pagalangan ganal kaya kayu bangkih. Masih nanai wan kuitan. Minta pang, Ma, duit nukar rokok. Ah, parai lalak. Bausaha dong, bausaha, bausaha. Nah, sampai ulun kawin. Kawin tu ulun kadada minta duit kuitan. Kalau pang minta jujurakan, "Bah, bayariakan uang mahar." Dada, bamodal sorangan. Bamodal sorangan, pas hati bagaritik handak kawin, arisan kana. Kan kaya itu. Manjujur ulun anu bini ulun nang pertama tu kan, ulun jujur. Apa? Ulun jujur anu bini ulun tu 13 juta bahari, malangkahi kakaknya 500. Karena ulun handak wan adingnya. Jadi 13 juta 500 bayar. Kana arisan 20 juta. Ada masih 6 juta satangah, ulun modalakan gasan pangantinan. 6 jutaan tadi cukup. Ulun hitung amplopnya pas malam pertama 12 juta dapat. Bahujung saparo. Kan lumayan. Itu bahari tu, Pak. Coba bayangkan, itu bahari saparo ulun bahujung. Kaya apa mau ulun kawin wayah ini? Ulun saruan hi sakal selan, sakal timan, sakal tengan, saruan ja ulun di Kalua, Guru Yanur kawin pulang. Kikira 2 hari ulun maitung amplopnya Ustaz Muhajir ai, kada habis aku. Inggih kaya itu, hayalan aja pang. Tulul amal nih ngarannya. Ini kada baik dituruti. Jangan dituruti lah, ini bagian daripada sifat yang tercela. Ya Allah, ya Rasulullah. Jadi ulun membuktikan, alhamdulillah, duit itu mulai ulun tahu, mulai lagi bujang, ulun amalakan. Alhamdulillah, bila handak apa ada duitnya, handak apa ada duitnya. Sampai ulun sudah kawin, ulun wani membuktikan, artinya dalam hal mencari duit tu kada lapah. Sampai kita maongkosi bini nyaman, maulah rumah nyaman. Imbah kawin tu kan ulun 2 tahun sudah bisa maulah rumah sorangan. Ada ganal kada, ukuran lebar 8, panjang 16 rumahnya. Ada tahutang, kawa ulun maulah itu. Alhamdulillah kaya itu. Nah, itu rumah nang di RT 1 dahulu di Sabuhungin. Wahini kan ulun maulah lagi sebuah ganal lagi yang lebar 9,5, panjang 20. Habis itu ada L-L-annya 8 kali 8, ada dapurnya 3 kali 8. Lamannya masih luas dan tanahnya masih banyak lagi. Itu di rumah ulun di Bahungin RT 4. Jadi di Kalua tu dua rumah ulun. Nah, alhamdulillah, Banjarbaru sebuting, Banjarmasin sebuting, ampat bisi rumah. Maisi banar ha lagi. Nah, dintu. Sayangnya rumah kadada nang manjaga. Sayangnya. Jadi ulun ni perlu penjaga rumah kaya itu nah. Inggih. Inggih, Bu ai, bujur, Bu ai. Ndukung haja kalo lah. Nang maisiakan rumah ulun nih. Ndukung haja kalo lah. Pian kanapa kada mandukung? Bakaluarga kada wan ulun. Aturannya tu, Bu ai, didukung, laki pian sudah kada kawa manggawi, guru barang mawakili. Itu ya, akur aja kalo lah. Astagfirullahaladzim. Ayo ha, munnya kada buhan Banjarbaru ai kada ya, baranai. Pian kada, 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 biar ha, papa ai. Laki, kaya itu pang dah lakian ai binian tu. Sudah kada, kada, kada. Baumuran kada, sampai mati kada. Kada tu pang. Nah, makanya bilanya anu kajuti jar ai. Sudah, kita tidak membahas permasalahan itu. Tuh, kada usah dibahas itu. Masalah itu. Jadi ini layau ke kisah duit tadi lah. Jadi anu barakat maulid, insya Allah, apa namanya, duit nang diandak di hadapan orang baca maulid itu menjadi salah satu solusi supaya kita hidup ni panduitan. Supaya kita hidup panduitan. Ini lawas lagi nah acara maulid. Jadi duit tu dibawa ke mana-mana. Bila ada acaraan bawa, cuma tulaknya capat. Awal maulid sudah tulak kaya itu. Ini mun datang sudah doa, rugi pian. Kada dapat keberkahannya nang kaya itu tah. Nah, sudah, kembali ke tema awal. Jadi saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, itu semuaan bergembira. Semuaan bergembira, mau malaikatnya, arasnya, kursinya, semuaan bergembira, binatang-binatang bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi adakah nang kada bergembira dengan lahirnya Nabi? Ada. Siapa nang kada gembira? Iblis. Iblis sakit hati. Sakit hati banar iblis saat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun ada urang sarik dengan orang mengekspresikan kegembiraan menyambut lahirnya Nabi, ada nang sarik, berarti orang itu mirip gawian, mirip gawian. Nah, tuh, urang bamaulitan sarik, urang membaca maulid sarik, urang gembira lahirnya Nabi, nya sarik. Berarti orang tu menuruti gawian. Buhan ikam nyambat lah. Bila sarik urang dah tahu tak. Nah, gawian iblis nang kaya itu. Iblis kada senang waktu Nabi Muhammad lahir. Bahkan sebahagian daripada bangsa jin itu saat lahir baginda Nabi, mana-mana jin-jin yang nakal itu, mereka merasa kayaknya ada mendapatkan kerugian saat lahirnya Nabi. Kenapa mereka merasa rugi? Karena mereka tidak bisa lagi mencuri berita dari langit. Dulu mereka bebas berkeliaran mencuri berita di langit. Jadi bila ada orang batakun apa, mereka kawa memadahkan, oh si anu ni kana anu, oh si anu ni nang bagus ka ini, oh si anu ni kana penyakit anu. Kawa inya madahkan lawan bubuhan dukun-dukun yang bersekutu dengan mereka. Tapi saat lahir baginda Nabi, langit itu ditutup untuk mereka. Sehingga informasi dari langit itu tidak bisa didapat oleh mereka. Kada bisa lagi. Nah, makanya pian banyak urang batatangguhan tu nang luput. Banyak nang luput. Anu am jar, cekakan pang bini ulun ni pina kasakitan tarus. Ni nah lihati jar, pina bangkak jar. Cekakan pang. Dicek jar ka rumah sakit kadada penyakitnya. Coba pang dicekakan oleh pian. Wah. Madahakan pada ulun hinak panjang, itu aja. Oh, tahu dah kok. Bini ikam ngini diperbuat urang. Makanya kaya itu parutnya. Apa nih supaya ampih? Sumbalihakan hayam hirang. Saraba hirang, kapalanya hirang, muntungnya hirang, batisnya hirang. Saraba hirang tadi pang. Sumbalihakan ngintu. Kaina ini, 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 ini. Imbah tuntung disumbalihakan, ya kada ampih jua. Tatap makin hari makin baganal. Tatap sakalinya. Sakali dicek, cucubaan pang jar urang tataian rumah iseng-iseng, nukar tespek pang. Sakali pakai tespek positif. Bah, jar urang binimu ne nyata ada nang memperbuat. Kau saurang nang memperbuat. Ujar dokter sumalam jar kada kalihatan balum jar. Nyata ai hanyar malatek. Kadanya mau kalihatan pang. Sakali dicek ulang, bujurlah bini ulun ni batianan, kureheng-kureheng dokter. Bujur jar dokter, binimu batianan, kau jua nang tukang perbuatnya. Bujur ai kana dukun kada salah kada nyambat kana perbuat urang, nya laki memperbuat. Han, dipadahakan nang dukun kana perbuat urang, tahu pada luput. Kanapa bisa bubuhannya tu luput? Nang tukang berikan informasi ini kada tapi jelas lagi. Khobarnya tu inya kada kawa lagi mencuntan ka langit kaya itu nah, karena ditutup saat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lahir baginda Nabi ini luar biasa, menggemparkan alam semesta. Kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggemparkan alam ini membuat semuaan bergembira kecuali seperti iblis tadi tidak senang, tidak gembira dengan lahirnya baginda Nabi. Walhamdulillah, berapa ribu tahun kita sudah melewati masa di mana Nabi dilahirkan. Walhamdulillah, ekspresi kegembiraan itu tetap ada pada kita. Tetap ada pada kita. Kita memuji, menyanjung kepada baginda Nabi, himung lawan Nabi, himung kita tunjukkan rasa gembira kita dengan lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menunjukkan itu, mengekspresikan. Walaupun ada yang mengatakan, oh mereka ni ghulu. Paham lah pian ghulu? Mendengar orang memuji Nabi dipadahkannya berlebihan. Kada boleh jar memuji Nabi, itu berlebihan, ghulu itu namanya. Biarkan mereka mengatakan ghulu, yang penting kita tidak ghulu. Kayapa gerang kisahnya jadi memuji Nabi dipadahkan berlebihan? Ada memang mereka mengatakan seperti itu, talalu mengkultuskan Nabi jar. Talalu, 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 talalu. Kada talalu, ini masih normal. Memang layaknya manusia nang paling berhak dipuji itu Nabi Muhammad. Karena beliau sempurna, beliau banyak jasa, beliau penyelamat kita dunia sampai akhirat, berhak beliau dipuji. Dipadahkan ghulu, ghulu datang di mana? Berlebihan datang di mana? Kenyataannya kita tetap menyambat Nabi Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad itu Habibullah. Adakah kita menyambat Nabi Muhammad itu anak Tuhan? Adakah? Amun pian memadahkan Nabi Muhammad anak Tuhan, itu berlebihan ngarannya. Ghulu, ghulu tu dalam agama kita dibagi beberapa macam. Ada yang ghulu fi akidah, berlebihan dalam akidah. Nah, termasuk lebih dalam akidah tu misal menyambat Nabi Muhammad anak Tuhan atau menyambat Nabi Muhammad itu Tuhan. Nah, itu berlebihan ngarannya. Jar urang, siapa Tuhanmu? Nabi Muhammad. Nah, itu luput sudah. Itu namanya berlebihan. Kenyataannya pang kita adalah madahkan Nabi Muhammad tu anak Tuhan? Kada ada. Kita tetap madahkan siapa tu Nabi Muhammad? Rasulullah, utusan Allah. Kada ada berlebihan. Nah, itu pang inya ngaran hudah sarik tadahulu tadi. Muar tadahulu. Lalu baya melihat orang lain memuji Nabi, lu sarik ai. Apa aja itu behimat-himat memuji Nabi ja. Kada pasti jua salamat. Noh, siapa jua madahkan salamat? Artinya nang memuji Nabi ini berharap dapat syafaat. Karena kita ni yakin kita ni siapa. Kita banyak dosa. Di hari kiamat mungkin kita bisa kada selamat. Tapi kita berharap siapa? Nabi Muhammad lo jadi penyelamat kita. Barakat salawat kita dapat syafaat. Barakat salawat kita dapat pertolongan dari Nabi Muhammad. Karena Nabi sendiri mengatakan, "Ana ghiyasu man aktsara salata alayya." Aku menjadi penolong bagi yang mereka nang katuju baca salawat lawan aku. Aku ni jadi penolong, jar Nabi. Aku siap menolong orang nang banyak baca salawat lawan aku. Dan ini terbukti dalam sejarah disebutkan. Tidak hanya urusan dunianya, urusan akhiratnya pun Nabi menolong. Dan ini pernah diceritakan zaman Al-Imam Abdullah ibn Mubarak. Abdullah bin Mubarak itu ulama besar pada zaman dulu. Ketika zaman beliau, beliau melaksanakan peribadatan di Masjidil Haram. Tiba-tiba ada seorang pemuda yang ketika tawaf, bacaan tawafnya selalu salawat. Ketika pemuda ni tawaf, tatamu lawan Abdullah bin Mubarak, tujuh putaran tawaf, salawat, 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 salawat. Kada ada bacaan lain. Orang kan ada bacaan lain, tawaf itu banyaki baca doa. Khususnya bacaan antara rukun Yamani dengan Hajar Aswad, kita dianjurkan baca doa sapu jagat, "Rabbana atina fid dunya hasanah," sampai habis. Inya kada, salawat haja. Abdullah bin Mubarak memperhatikan. Pas selesai lalaki ini tawaf, ditakuni sidin, "Eh, pemuda, kenapa alasan ikam tawaf selalu membaca salawat?" "Pian siapa?" jar pemuda tadi betakun. "Aku Abdullah bin Mubarak." Dangar ngaran Abdullah bin Mubarak, langsung am si pemuda tadi baucap, "Andai kada pian nang batakun, ulun kada hakun bakisah. Karena ini merupakan rahasia keluarga ulun. Karena pian nang batakun, ulun bakisah. Ulun bakisah." Toreng mic ni nah, kurangi sikit. Menciit, bunyinya menciit. Nah, ngong. Cek, ngong. Nah, hung, jar imbahnya. Hung. Hung, jar. Nah, iyalah. Hung, hung, jar. Mengingeng lain pang mengingeng. Mengingeng tu ngeng gitu loh, mengingeng lo. Ini kita gung, jar. Nah. Salah siapa gini? Behurup pulang. Cek. Harat ngini. Cek. Cek. Cek, cek, recheck. Cek. Cek. Cek, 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 cek. Angkat lagi, Bang. Angkat, cek. Angkat mesinnya bulikan. Cek, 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 cek. Oke, oke. Jadi Abdullah bin Mubarak tadi betakun, "Kenapa ikam ni maka baca salawat?" Apa jawaban si lalaki tadi? "Dulu, wahai imam, ulun ada memiliki abah. Sebelum ulun sampai ke Mekah ini, ulun bejalan mulai rumah lawan abah tulakan handak naik haji." Bejalan mulai rumah handak bahaji. Berarti kira-kira urang mana yo? Urang jazirah Arab situ jua, mungkin urang manakah, kada mungkin pang urang Banjarbaru. Kejauhan bejalan. Maka orang ini, kami berdua, kata lalaki tadi, tulak bejalan lawan abah. Di tengah perjalanan abah meninggal dunia, wafat abah. Niat handak naik haji, abah wafat. Ketika abah wafat, ini nang memberi supan. Babaya abah wafat, muha abah itu hirang sabukuan. Padahal muha abahnya tu putih, barasih. Tapi pas mati hirang, latat. Hirang, latat, mana hirang, mana latat. Hirang, latat. Mana muring, mana sing, muring sing, jar urang tuha bahari. Hirang latat muha abahnya. Aku pun, kata laki-laki itu, mencari pertolongan ke mana-mana. Tulak minta tolong. "Fulan, fulan, tolong, ini abah ulun wafat. Aku minta tolong, ingin melaksanakan fardu kifayahnya." Melihati urang. "Ya iya," jar urang, "hirangnya muha abahmu. Kada usah gin aku nolong. Nyata," jar urang, "mati kada baik ngini." Aku aur ja saikung. Datangi minta tolong, kadada nang hakunnya menolong. Singkat cerita, kadada nang hakunnya menolong. Maka kemudian lalaki ini pun di tengah kesedihannya, inya taguring di higa jenazah abahnya. Taguring di higa tu. Tiba-tiba saat laki-laki itu guring, datanglah sesosok laki-laki yang mukanya bercahaya. Lalu lalaki itu dalam mimpi betakun, "Pian siapa? Kenapa pian datang ke sini?" Memusut langsung lalaki nang muhanya bacahaya tadi. Memusut muha abah sidin nang hirang itu. Langsung imbah dipusut oleh lalaki tadi, muha abah sidin jadi putih bercahaya. "Siapa pian? Hakunnya menolong abah ulun?" jar lalaki tadi betakun. Ujar lalaki nang bacahaya tadi menjawab, "Ana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam." "Pian Rasulullah?" "Iya, aku Rasulullah." Kenapa pian hakun menolongi abah ulun, sedangkan orang lain kada hakun menolong abah, pian hakun menolongi? Apa jawaban Rasulullah? Ana ghiyasu man aktsara salata alayya. Aku menjadi penolong orang nang banyak bersalawat lawan aku. Abah ikam ini kenapa matinya maka muhanya hirang? Abah ikam ini memang ahli maksiat. Abah ikam ini gawiannya pasik, rancak menentang Allah. Tapi abah ikam ni sehari banyak baca salawat lawan aku. Jadi bahasanya STMJ, salawat terus maksiat jalan. Orang ni rajin bersolawat, tapi rajin jua menjablay. Karena tuntung salawatan singgah di warung jablay. Nah, tuntung bersolawatan kena ada pulang bagawi maksiat. Salawat terus maksiat jalan. Gara-gara abah ikam ni banyak maksiat, makanya matinya muhanya hirang. Tapi aku kasihan, jar Nabi, wan abah ikam. Akhirnya ditolong, dipusut. Dipusut di dalam mimpi, ternyata babaya laki-laki ini tebangun, muha abahnya dasar putih. Jadi kenyataan. Akhirnya ketika muha abahnya putih, inya minta tolong, orang hakun ai menolong. Singkat cerita, dikuburkan abahnya. Sampai inya ke Mekah. Ketika inya melihat kejadian itu tadi terjadi kepada abahnya, inya mengatakan, "Ya Rasulullah, ulun nyatakan diri ulun mulai hari ini sampai habis umur ulun, ulun kada pacang membaca macam-macam lagi kecuali salawat kepada pian haja." Sampai tawaf, ya salawat haja terus. Takuliling Ka'bah, ya salawat haja. Kenapa? Laki-laki ini merasa Rasulullah bujur-bujur manulungi inya. Nah, kaya itu tuh kisah nyata pian yang terjadi pada zaman dahulu. Orang ahli maksiat matinya muhanya hirang, tapi dipusut Nabi jadi putih. Gara-gara apa? Nabi ni kasihan lantaran inya banyak baca salawat. Tapi pian jangan menuruti. Ini mentang-mentang ada kisah nang kaya ini, oh, kada apa-apa jua kita bamaksiat, kita imbah ni salawatan wan Guru Mubarak pulang. Nah, kaya itu. Aku guru ai imbah bulik salawatan biasanya manjablay ya. Satutumat dulu minum kopi di wadah jablay, kena biniannya baasuh di tampaha. Asa nyaman sudah baragapan, tuntung baciciuman, bulik ai lagi. Kena malam isuk salawatan pula. Jangan diturut. Itu pang jar Nabi manolong urang itu jar. Itu kisah di situ Nabi hakun manolong. Busiah pian kada ditolong Nabi kaya apa? Aku jar Nabi muar wan ikam. Hen, apa? Jangan, jangan, jangan dihuhulut, jangan diulu-ulu. Ini timbul dijadikan mainan. Kada apa-apa jua buhannya kita bamaksiat, imbah ni salawat kita. Kada apa-apa jua maksiat salawat. Kan maulu-ulu jadinya. Jangan demikian. Nah, lalaki ini memang kada kawa manahan nafsunya. Nafsunya tuh memang kuat, tapi sehari rajin istiqomah banyak baca salawat. Tapi nafsunya inya kada kawa manahan. Akhirnya ya STMJ tadi, salawat terus maksiat jalan. Nah, apa yang kita garis bawahi dari cerita ini? Makin banyak salawat, pian makin dekat dengan Nabi dan makin dekat dengan pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ja kalo lah? Dah jam 11 dari. Minta ridho, minta halal. Hinggan sini gin ulun sampaiakan. Minta ridho, minta halal, kesimpulannya, kita bergembira dengan Nabi Muhammad lahir dan kita berusaha mengingat barataan jasa-jasa Nabi dengan cara kita banyaki baca salawat lawan sidin, kemudian berusaha menuruti apa-apa yang diajarkan oleh sidin. Mudahan kita kawa barataan jadi umat yang terbaik. Ij'alna ya Allah min khiyari ummatin Nabi ika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min khiyari ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kita jadi umat yang terbaik. Jadi umat yang terbaik, jangan jadi umat nang menyakiti hati Rasulullah. Hinggan sini gin ulun sampaikan, ulun minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan hadir barataan berberkat, banyak rahmat nang didapat malam hari ini, kabul barataan hajat, salamat barataan kita dunia sampai akhirat. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.